itu filter. Orang nasi nonton iki. Mana filternya? Halo guys. Mana ini? Halo, selamat sore semuanya. Boleh banget nih yang baru bergabung, yang mungkin bentar ya guys, yang banget baru bergabung gitu ya, boleh di follow dulu akun kita ya sayang ya. Yang mungkin di sini teman-teman di Psipi gitu ya, belum follow akun kita atau mungkin nggak sengaja gitu ya muncul di beranda kalian mungkin gitu ya. Halo semuanya, selamat sore. Filternya aku cari yang bisa jedak-jeduk gitu ya say. Boleh banget nih buat apa nih, Besti Mindy gitu ya, yang baru bergabung. Halo, selamat sore ya. Selamat apa nih, beristirahat mungkin ya, yang baru banget pulang kerja ya, pulang kantor nih. Nah, ya mungkin udah mantau akun kita gitu ya. Sore ini kita mau seru-seruan bareng gitu ya. Mungkin juga ada yang lagi punya permasalahan yang sama seperti Mindy dan teman-teman yang lain mungkin ya. Karena hari ini kita akan ketemu nih ya, ketemu sama siapa tuh? Ketemu sama salah satu narasumber kita gitu, yang pastinya nanti kita akan membahas permasalahan seputar pertiduran. Apa tuh? Udah ada yang tahu belum nih? Udah ada yang tahu belum nih? Atau mungkin yang sudah mantau feed kami gitu ya, Besti Mindy, boleh banget nih. Kira-kira kita mau bahas tentang apa nih? Ada Kakak Erni. Kita belum mulai nih, dokternya belum muncul, tapi nggak apa-apa ya, it's okay kalau misalkan mau langsung mengajukan pertanyaan gitu ya, biar nanti Mindy bisa pilih-pilih nih ya, kira-kira siapa yang akan dijawab pertanyaannya sama narsum kita ya. Oke. Oh, kebanyakan udah pada tahu, kalian nyontek dulu pasti kan. Ayo loh, nyontek nih, nggak seru nih nyontek dulu nih. Halo, hai yang baru banget bergabung ya, selamat sore, selamat beristirahat juga ya buat teman-teman Mindy juga di sini ya. Sore ini kita akan ketemu ya sama siapa nih? Sama narasumber kita yang pastinya akan membahas seputar masalah pertiduran ya. Salah satunya di masalah mendengkur tanda kurangnya kualitas tidur. Emang iya? Emang iya, say? Coba deh, ada nggak di sini ya yang setiap hari gitu ya, yang setiap hari mungkin banyak banget tuh dapat keluhan ya, mungkin ya udah berumah tangga gitu ya, mungkin suaminya atau mungkin istrinya gitu kan, kalau tidur itu suaranya merdu banget gitu kan. Atau mungkin kalian nih yang anak-anak mes, anak-anak kosan tuh yang sekamar isinya 2-3 orang, sering banget tuh dapat keluhan, lu tidur berisik amat kayak dunia punya sendiri gitu kan, misal gitu. Nah, boleh banget gabung dulu aja sama Mindy di sini, kita nanti bakal ngobrol-ngobrol santuy gitu ya sama narsum kita yang pastinya ya nanti bisa apa ya, mungkin kasih sedikit solusi gitu teh ya, yang mungkin permasalahan istirahatnya ini sudah sangat mengganggu aktivitas seperti itu. Besti Mindy semuanya yang belum follow boleh di follow dulu, ini udah banyak banget nih yang komen ya. Bentar aku buka deh di sini. Ya, yang baru banget bergabung, selamat sore semuanya. Selamat beristirahat gitu ya, yang baru banget pulang kerja gitu ya, dimanapun boleh banget nih untuk duduk bareng dulu sama Mindy di sini ya. Tapi jangan lupa yang masih punya kerjaan gitu ya, boleh diselesaikan dulu biar nanti bisa lebih enak gitu ya ngobrol sama Mindy. Ya, aku minta tolong boleh nggak? Gimana? Ambilin HP aku yang satunya dong, di sana di ruang di atas. Sorry ya. Yang apa? Yang di cas. Oh, iya. Kasihnya warna biru, HP-nya warna kuning, kelihatan kok. Gitu ya, nanti kita akan memanggil narasumber kita ya. Jadi silahkan yang mau share live Mindy di sini boleh banget di share aja ya, biar yang mempunyai permasalahan seperti topik kita sore hari ini bisa lebih aware gitu ya. Oh, ternyata nih kayak gini loh maksudnya. Oh, ternyata seperti ini loh. Seperti ininya apa nanti? Ya, kita masih kumpulkan masa dulu ceritanya gitu ya. Kita kumpulkan masa dulu mungkin. Ya benar, makasih, sorry ya.
Sambil teman-teman yang belum follow-follow akun kami ya, boleh di follow-follow dulu sayang ya. Boleh di follow-follow dulu, sayang mulu manggilnya. Panggilannya apa sih, aku lupa. Oh ya, sobat Deep Sleepy tuh sayang mulu. Iya, karena aku sayang kalian. Wede. Bohong nih Mindy ya. Yang belum follow-follow boleh di follow-follow dulu ya. Yang belum follow-follow ya sobat Deep Sleepy, boleh di follow-follow dulu. Atau mau di tap-tap layarnya juga boleh banget nanti habis ini. Ya kalau misalkan yang join udah 1000, ntar kita panggil ya narasumbernya ya. Mungkin ya mau mengajukan pertanyaan, silahkan langsung diajukan aja gitu ya. Siapa tahu nanti kalian terpilih untuk kita jawab pertanyaannya biar tidak galau gitu ya. Kalau malam-malam, kenapa sih aku nyusahin partner tidur aku, misal gitu. Ya karena mendengur itu memang sangat teramat mengganggu aktivitas sekali. Dan beberapa teman-teman Mindy juga di sini gitu ya. Kalau Mindy lihat-lihat, kalau mereka itu tidurnya mendengkur, kadang pagi harinya itu kurang seger. Ya kurang seger saat beraktivitas gitu ya. Nah buat sobat-sobat Deep Sleepy juga gitu ya, yang mungkin nih ada keluhan istirahat malam ya, terus kalian juga udah capek banget nih, kayak aku tuh nggak mau nih ketergantungan sama perkimiawi-kimiawian. Nah boleh juga nih nyobain dulu nih Deep Sleepy-nya gitu ya, boleh dicoba dulu aja, siapa tahu jadi jodohnya teman-teman nih yang mungkin udah galau banget gitu ya tentang masalah peristirahatan malam. Ya, teman-teman boleh banget nyoba di Deep Sleepy aja, karena aku juga dulunya pengkonsumsi Deep Sleepy. Yang sebelumnya aku itu malah rutin, hampir 2-3 tahunan itu ketergantungan sama obat tidur. Nah, terus aku beralih gitu ya, aku beralih nih ke yang herbal ya, karena aku pikir ya kita juga semakin berumur gitu ya, semakin mencari produk yang sekiranya itu nggak membawakan manfaat yang buruk ke depannya untuk metabolisme tubuh kita ya. Jadi buat teman-teman boleh ya kalau mau nyobain Deep Sleepy-nya untuk menemani aktivitas kalian ya, atau mungkin untuk meminimalkan agar tidak begadang di malam hari gitu ya, boleh kalian coba madu Deep Sleepy. Ini udah banyak banget yang nanya ya, tapi kita belum bisa manggil narasumber kita karena sepertinya kalian belum meramaikan live kita nih. Makanya diramaikan dulu saya. Aku mau cari filter deh, boleh nggak? Aku pakai filter ini gimana? Nggak bercanda ya. Oke nih, sudah ada 15 orang nih yang gabung bareng gitu ya. Udah ada 15 orang, udah belum masih nanti berapa menit lagi. Coba di itu udah apa belum? Di mana? Tuh, udah sih. Udah. Bisa di-invite aja. Nih, di charger dulu. Oke, sepertinya sudah jam 16.08. Please banget sebelum kita undang narasumbernya, boleh dong dipanggil dulu. Ya mungkin udah tahu, boleh dipanggil dulu, Dok, muncul dong gitu. Yuk cepetan diramaikan dulu, Dok, muncul dong gitu. Mulai aja nanti. Nanti viewersnya, nah kita nggak nyari viewers juga sih, kita tunggu dulu ya sampai teman-teman gitu yang baru bergabung jadi anteng gitu ya, buat ngobrol bareng sama kita. Tuh oke, udah ada yang komen ya. Dokter tadi, iya dokternya ke mana tuh? Ngumpet. Oh udah halo tuh, oke. Bentar ya, kita coba panggil dokternya langsung nih di tengah-tengah teman-teman yang sudah gabung bareng sama kita. Oke. Nih dokternya nih. Nih terima. Dokternya ngumpet dulu. Oke. Halo dokter, selamat sore. Halo, suara saya udah jelas belum ya? Aman dok. Oke, Teman-teman terima gimana, kasih. suara dokter aman gak? Di komen dong. Halo dokter, salam kenal. Hari ini aku yang menemani dokter dan teman-teman untuk ngobrol-ngobrol gitu ya dok ya. Siapa tahu di sini Oke. teman-teman yang mungkin lagi ada permasalahan istirahat malam bisa langsung tanya nih ke dokter gitu ya dok ya. Oke, aku belum mau nyebutin Ya, nama dokternya siapa. Nanti dokternya sendiri yang bakal kenalan ke teman-teman. Nah, aku sempat kepo juga nih sama dokter. Wede, kepo nggak tuh? Kalau dokter ini juga dokter umum, content creator juga, betul ya dok ya? ya,
Bisa dibilang begitu ya. Pembukaan dulu ya biar teman-teman panas nih dok. Oke, kita serahkan dulu ke dokter. Silakan mau nyapa sobat Deep Sleepy dan kenalan dulu nih biar tahu nih siapa nih yang ada di depan HP mereka gitu. Monggo dok, silakan. Iya. Sebelumnya saya manggil apa hostnya Mbak siapa nih panggilannya? Mindy aja dok. Oke, Mindy ya, Mbak Mindy. Betul dok. Oke, sebagai ini ya, host yang menemani saya pada sore hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore semuanya. Selamat sore juga Mindy ya, Mbak. Ya betul. Admin dari teman-teman di Sleepy ini. Terima kasih sudah join di live kita. Jadi kita ngobrol santai aja ya pada sore hari ini. Kita membahas tentang salah satu aspek yang sangat penting ya di kehidupan kita, yaitu tentang tidur. Tapi mungkin yang akan banyak kita bahas adalah soal mendengkur gitu ya. Jadi sebelumnya perkenalkan saya Dr. Arya. Saya adalah seorang dokter umum dan juga sesekali yang mengedukasi lewat media sosial. Dan saat ini juga aktif mengajar di Fakultas Kedokteran Universitas Erlangga gitu ya. Salam kenal semuanya. Buat yang di Surabaya berarti kita ini ya satu kota gitu ya. Oke, betul. Oke, itu ya sekilas profil dari Dokter Arya. Oke, kita langsung lanjut aja nih ya dok ya. Karena udah banyak banget tuh teman-teman dari tadi nunggu jawabannya apa nih. Oke, kita nih temanya kan tentang mendengkur saat istirahat gitu ya dok ya. Nah, jadi itu sebenarnya faktor apa sih atau kenapa sih kok bisa nih si mendengkur ini muncul gitu ya? Atau mungkin lebih singkatnya mendengkur itu sebetulnya apa sih dok gitu? Oke, terima kasih Mbak Mindy. Jadi pada saat kita tidur ya, jadi saat kita tidur itu kan otot-otot kita itu lemas gitu ya, banyak. Dan yang aktif itu terutama otot pernapasan, ya, otot jantung gitu ya, untuk kita tetap hidup kan bisa bernafas meskipun tidur. Kan kalau kita tidur itu kan kita posisi tidak sadar gitu ya, kita tidak awake gitu ya, tidak terbangun. Jadi otot-otot tubuh kita itu melemah, jadi dibuat lemah gitu ya. Nah, pada posisi lemah itu saluran napas kita gitu kan, saluran napas kita itu seringkali tersumbat oleh beberapa hal. Salah satunya itu yang paling sering itu pangkal lidah. Jadi lidah kita yang bagian belakang itu, kalau misalnya kita tidur lemas, ototnya itu kan nanti bisa mundur gitu ya, karena lemas dia ketarik ke belakang. Dan ketika ada penyempitan saluran napas di situ saat kita tidur, nah itu yang membuat munculnya suara mendengkur itu. Jadi kalau bisa dibilang mendengkur itu sebenarnya efek dari saluran napas kita yang menyempit, lalu ada udara keluar masuk sehingga menimbulkan bunyi. Itu ya definisi dari mendengkur. Itu ya definisi mendengkur menurut dokter nih. Jadi teman-teman udah tahu ya kenapa sih tiba-tiba tuh muncul mengganggu juga nih gitu ya dok ya. Oke, nah selanjutnya nih dok, bagaimana sih sebenarnya batas frekuensi mendengkur yang normal atau tidak normal? Jadi kayak kenapa sih mendengkur itu masih dikatakan normal dan tidak normal gitu? Oke, nah sebelum kita bicara tentang frekuensi, sebenarnya pernah nggak sih mungkin para followers atau mungkin yang viewers gitu yang menonton kita live, kalau misalnya sedang tidur terus mendengkur, tahu nggak kalau kita itu sedang mendengkur? Sebenarnya nggak tahu ya, kita nggak bisa sadar bahwa kita itu mendengkur gitu kan ya. Tapi kita bisa sadar kalau kita itu terbangun. Itu yang pertama, itu yang harus dibangun. Jadi ada yang bertanya frekuensi normal atau yang tidak normal itu seperti apa. Nah itu tiap individu tentu berbeda. Dan yang bisa mengamati itu adalah orang yang orang lain gitu ya, yang mengamati gitu kan. Jadi mungkin biasanya yang dengan pasangan atau dengan saudara itu tidur, terus nanti ketika seseorang itu tertidur dan dengkurannya misalnya terlalu keras, terlalu sering sampai mengganggu tidur, nah seringkali itu bisa ada masalah di sana. Tapi kalau ditanya frekuensinya yang normal seperti apa, tentu tidak ada patokan yang khusus gitu ya. Yang jelas ketika mendengkur itu sudah mengganggu kualitas tidur, itu dianggap sudah harus diwaspadai gitu ya. Nah tadi ada yang bertanya juga nih ya, apa bedanya mendengkur dan ngorok? Sama aja ya, jadi ngorok itu kan bahasa Jawa lah kalau kita pahami. Ngorok di luar Jawa mungkin orang nggak menyebut istilah itu, tapi kalau mendengkur kita istilah secara general ya bahasa Indonesia seperti itu. Jadi prinsipnya sama.
Berarti kalau dikatakan tidak normal ya karena sudah mengganggu mengganggu tidur. keseharian gitu Iya, ya, betul. Dok ya. Betul. Lalu Sering terbangun gitu ya. Nggih. Oke, Dok. Seperti apa sih hubungan mendengkur dengan kualitas tidur gitu? Oke. Jadi kan kalau misalnya kita tidur, itu kan ada siklus gitu kan, ada waktu yang harus dipenuhi. Jadi misalnya kita mulai tidur, terus kita bangun gitu ya, awake sampai pagi hari itu kan kurang lebih kalau untuk orang dewasa seperti kita mungkin 7 sampai 9 jam atau tidak kurang dari 6 jam misalnya seperti itu. Tapi seringkali itu ada kondisi di mana seseorang itu karena mendengkur, dia itu sering terbangun dari tidurnya. Nah, itu sangat mengganggu karena kualitas tidur otomatis akan berkurang. Karena dia sering terbangun, otomatis energinya itu tidak maksimal ya untuk disimpan gitu kan. Jadi merasa lelah, merasa biasanya terbangun tiba-tiba jadi deg-degan gitu kan. Atau mungkin cemas karena sulit memulai tidur lagi. Jadi apakah mendengkur itu bisa berpengaruh pada kualitas? Tentu bisa. Apabila memang pada titik tertentu sampai menyebabkan seseorang itu kesulitan bernapas atau sering terbangun dari tidurnya. Gitu ya. Oke. Berarti emang mengganggu kualitas tidur dan cukup berbahaya ya, Dok ya? Ya, ada pada beberapa kondisi cukup berbahaya. Nanti mungkin bisa kita singgung ya. Oke, nah, Dok. Saya tuh sempat dengar malah ada kejadian nih sebenarnya ya. 2 bulan yang lalu saya ada tetangga nih, Dok. Beliau dikatakan gagal jantung. Oke. Saya juga padahal baru sorenya tuh ketemu, saya inget banget. Nah, beliau ini dikatakan gagal jantung karena malamnya itu tidurnya mendengkur. Itu istrinya sendiri yang cerita, Dok. Nah, itu sebenarnya ada apa ya? Keterkaitan antara gagal napas dengan mendengkur atau enggak sih sebenarnya, Dok? Oke. Ya, jadi kalau misalnya kita bicara napas, seperti yang saya sampaikan tadi ya, ketika mendengkur itu kan ada penyempitan di saluran napas ya ketika kita tidur. Bisa karena banyak faktor. Bisa karena mungkin seorang itu obesitas. Makanya orang yang kegemukan atau obesitas itu seringkali lebih mudah merokok. Yang kedua, biasanya orang-orang yang perokok gitu kan. Orang yang merokok itu biasanya di saluran napasnya itu ada peradangan atau mungkin dia lebih apa ya, lebih banyak lendir di saluran napas sehingga menyempit dan itu bisa menyebabkan mengorok. Atau mungkin pada beberapa kondisi lain seperti orang yang gemar minum alkohol atau mungkin posisi tidur pun bisa menentukan. Misalnya posisi tidurnya telentang gitu ya, menghadap atas. Nah, itu kan bisa memudahkan lidah itu menutupi saluran napas. Makanya kenapa orang yang tidurnya telentang itu lebih gampang untuk mendengkur. Nah, apa hubungannya dengan gagal napas? Kalau pada kondisi tertentu ini sangat mengganggu dan sumbatannya itu bisa besar gitu ya. Itu bisa membuat orang itu tidak bernapas selama beberapa detik. Nah, ini yang kita sebut sebagai OSA ya. Obstructive sleep apnea. OSA ini bahasa medisnya. Artinya apa? Obstruktif itu sumbatan gitu ya, obstruksi. Jadi dia sumbatan. Sleep apnea. Jadi gejala sumbatan jalan napas ketika seseorang tidur. Nah, ini tuh bisa terjadi beberapa detik sebenarnya. Jadi orang tidur, terus nanti ada sumbatan jalan napas, tiba-tiba dia terbangun. Nah, ini yang disebut OSA. Nah, yang penyebabnya apa yang tadi saya bilang ya, ada beberapa. Dan itu apakah berbahaya? Kalau normalnya sih orang terbangun gitu ya. Kalau udah terbangun kan dia bernafas seperti biasa. Tapi mungkin dampak yang kurang baiknya itu pada kualitas tidurnya. Jadi seorang seringkali merasa bahwa dia tidak bisa tidur, akhirnya waktu pagi hari beraktivitas dia merasa tidak segar gitu ya, karena ya tadi merasa bahwa tidurnya kurang pulas atau mungkin waktunya yang terlalu singkat karena sering terbangun. Jadi hubungannya secara tidak langsung dengan gagal napas lebih kepada sumbatannya tadi itu benar-benar membuat orang tuh sulit bernapas dan terbangun. Mungkin itu ya. Oke, berarti sebelumnya itu sudah ada faktor tertentu dulu dan diperparah Ya, lagi gitu ya, Dok ya. Betul. Ya. Karena banyak juga nih yang nanya titip pertanyaan gitu ya, emang bener gitu, Dok. Ya. Oke, lanjut ya, Dok. Oke, sebenarnya ada nggak sih cara biar kita itu nggak mendengkur nih, Dok, saat tidur? Nah, boleh nih, spill tipsnya gitu, Dok. Oke, jadi
kita kalau tadi sudah tahu penyebabnya apa, sekarang kita balik ya. Jadi kita hindari penyebab, itu yang penting. Yang pertama tentu yang paling mudah itu kita bisa tidur itu sebenarnya disarankan posisi miring gitu kan ya. Posisi miring. Hmm. Kalau di agama saya di Islam kan memang disunahkan ya untuk tidur menghadap kanan. Memang salah satu pengaruhnya itu kan juga supaya kita tidak gampang mendengkur tadi ya, ngorok, karena risiko untuk tertutup saluran nafas itu kecil. Jadi disarankan memang tidur miring, itu yang pertama. Yang kedua, tentu menghindari rokok, alkohol, atau ketika orang yang obes itu mengurangi atau menurunkan berat badan. Nah itu penting karena dari faktor-faktor itulah yang sebenarnya mempermudah saluran nafas itu menyempit saat tidur. Karena kita nggak bisa mengontrol kan kita tidur kan nggak sadar. Yang bergerak itu otot-otot napas, mungkin jantung, mungkin sama otak kita bekerja, tapi otot kita nggak bisa kita atur. Sehingga hindarilah faktor-faktor yang tadi itu dan usahakan kalau misalnya tidur ya coba dibuat miring gitu ya supaya mengurangi mendengkur tadi. Oke, selain permiring-miringan dok, atau mungkin ada cara lain, kadang kan kita nggak sadar gitu ya dok ya, tidurnya miring ke kiri, miring ke kanan, atau tengkurap tuh, kadang kan banyak ya teman-teman yang tidurnya tuh tengkurap. Ada cara lain nggak sih dok, meminimalkan gitu ya, biar hal tersebut tidak terjadi, ada nggak kira-kira dok? Ya yang tadi itu, seringkali memang munculnya pada orang-orang yang obes. Karena ketika obes itu kan leher itu kan lebih besar gitu kan ukurannya. Dan itu bisa berisiko untuk punya sumbatan gitu ya, menyumbat atau memperkecil saluran nafas. Jadi prinsipnya itu bunyinya itu muncul karena ada penyempitan. Jadi kalau sulit membayangkan itu seperti apa ya? Seperti peluit gitu ya. Seperti peluit itu kan kalau saya ditiup dia ada getaran suara kan. Nah, sama. Jadi kalau misalnya di saluran nafas itu kayak kita bicara seperti sekarang ini kan dia ada getaran pita suara kita. Nah, itu terjadi ketika seorang tidur karena ada penyempitan. Nah, jadi kalau yang paling disarankan memang menjaga kondisi tubuh ya supaya tidak obesitas. Itu bisa mencegah. Atau mungkin tadi hindari faktor-faktor seperti merokok, alkohol, atau mungkin mendengkur itu juga sering kalau misalnya orang itu sedang kena infeksi gitu ya, infeksi saluran nafas. Misalnya sedang pilek atau mungkin ada benjolan gitu ya di dalam hidung misalnya seperti polip dan lain sebagainya yang memang punya risiko menyumbat jalan nafasnya itu. Oke, nah itu ya teman-teman tuh ya, mungkin nih suami-suaminya ya dok ya, perut berat gitu ya, biasanya nih paling nyaring tuh katanya ibu-ibu kalau tidur malam-malam gitu ya dok ya. Oke, pertanyaan yang selanjutnya ya dok ya, gimana sih sebenarnya cara biar kita itu bisa mengatur atau mendapatkan lah kualitas tidur yang oke gitu, biar besoknya kita nggak lemes, nggak jadi semangat gitu dok, maksud saya. Boleh di-share juga nih dok. Ya, menarik nih. Jadi agak panjang sebenarnya kalau kita ngomongin tentang tidur ya. Iya betul. Apalagi tentang kualitas tidur. Bahkan saya pribadi itu belajar tentang tidur itu dari satu buku sendiri gitu kan, tentang bagaimana improving ya our sleep gitu ya, our quality of sleep. Jadi gimana meningkatkan kualitas tidur kita. Nah, mungkin ini buat para pendengar sekalian bisa dicatat gitu ya, bisa dicatat. Kita tidur itu untuk memulai tidur itu kan ada beberapa faktor gitu kan, ada 3. Yang pertama itu memang kondisi biologis tubuh. Jadi kita mengenal yang namanya irama atau ritme sirkadian gitu ya. Ritme sirkadian itu yang mengatur seseorang itu kapan tidur, kapan bangun gitu ya. Itu yang pertama. Jadi biologis dari tubuh kita. Ini biasanya dipengaruhi sama satu hormon yang disebut melatonin. Mungkin kalau ada yang pernah dengar, melatonin itu kan hormon yang muncul ketika malam hari ketika kita mau tidur. Jadi ketika hormonnya itu tinggi, kita akan lebih mudah tidur. Itu yang pertama. Faktor biologis. Yang kedua itu faktor stres atau perasaan tubuh rileks. Itu berpengaruh. Jadi ketika kita rileks, itu akan lebih mudah untuk memulai tidur. Semakin kita stres atau semakin banyak pikiran, itu akan semakin terbangun gitu ya. Karena semakin kita stres itu biasanya detak jantung meningkat dan itu akan menyulitkan kita untuk memulai tidur. Nah yang ketiga itu dari faktor rasa lelah
ternyata rasa lelah itu berpengaruh. Jadi ketika kita hidup secara fisik itu aktivitas fisiknya cukup tinggi, itu ternyata punya hubungan terhadap kualitas tidur. Jadi misalnya nih, kita bekerja jalan kaki di kantor misalnya, kalau deket-deket kita jalan kaki, atau mungkin olahraga rutin gitu kan, itu kan ketika kita olahraga rutin, otomatis di malam hari kita merasa lelah. Dan perasaan lelah itulah yang mendorong kita untuk lebih mudah tidur. Jadi ada hubungannya tuh antara aktivitas fisik dengan memulai tidur. Termasuk durasi tidur siang. Nah, beberapa orang kan punya kebiasaan tidur siang tuh. Tidur siang itu kenapa kok tidak disarankan terlalu lama? Ya karena hubungannya tadi. Ketika orang sudah tidur siang terlalu lama, dia malam hari merasa tidak lelah, otomatis sulit memulai tidur. Makanya mungkin beberapa orang pernah ya mengalami waktu tidur siang lama itu malamnya jadi nggak pengen tidur karena nggak capek gitu kan. Jadi ada 3 hal yang perlu diperhatikan. Yang pertama tadi itu biologis tubuh yang berhubungan dengan hormon tadi. Yang kedua itu adalah rasa lelah gitu kan, perasaan untuk ingin istirahat. Yang ketiga itu faktor pikiran atau seberapa rileks pikiran kita untuk bisa memulai tidur. Jadi ketika tiga-tiganya itu seimbang, kita bisa tidur lebih mudah dan durasi yang cukup. Nah, itu yang membuat kita punya kualitas tidur yang bagus. Nah, itu ya teman-teman. Kita udah dapat banyak ilmu dari dokter juga gitu ya. Jadi teman-teman nih barangkali ya yang mendengarkan sambil catat-catat juga ya dok ya. Siapa tahu nanti lupa, bisa diingat-ingat lagi biar nggak keulang lagi kejadiannya gitu ya dok ya. Iya, sama jangan lupa follow saya ya. Jadi nanti kalau di follow kan bisa tanya kalau misalnya ini sudah selesai gitu kan. Betul dok. Oke, nanti kita spill ya Instagramnya dokter Arya ini apa sebenarnya gitu ya. Biar tahu semua nih. Oke, sambil kita kasih waktu dokter dulu nih, barangkali mau minum dulu gitu ya dok ya. Ini banyak banget di pertanyaan, mohon maaf ya dok ya. Karena saya juga penasaran gitu ya. Ini mendengkur ini mengganggu banget. Mengganggu pendengaran gitu dok. Oke, sekarang nih sesi yang ditunggu sama teman-teman nih dok ya, Q&A. Oke ya, dari tadi sebelum mulai dok udah banyak sekali yang tanya-tanya nih tentang masalah istirahat malam ya dok ya. Kita bakal pilih-pilih dulu nih bakal jadinya siapa aja yang bisa dijawab pertanyaannya sama dokter. Oke, sebentar nih dok. Oke nih dari akun dengan nama bos titin ya dok, suami saya kalau tidur mendengkur, apa bisa disembuhkan, treatmentnya seperti apa? Monggo dok, bisa dijawab dulu mungkin. Oke, jadi sama ya seperti yang prinsipnya yang saya bilang tadi. Nah, tidur itu ketika orang mendengkur seringkali memang yang terganggu itu bukan dirinya sendiri tapi orang lain yang menemani. Itu kan bisa karena suaranya yang mungkin cukup keras dan mengganggu akhirnya membuat orang tersebut atau pasangannya itu jadi sulit tidur. Nah, itu kan ada faktor-faktor lain gitu kan yang disebabkan karena tidur mendengkur. Nah, apa yang bisa diatasi? Yang pertama yaitu dari posisi tidur dulu mungkin ya. Jadi ketika memulai itu usahakan miring gitu kan. Jadi lebih meminimalisir risiko terjadinya sumbatan saluran nafas. Yang kedua bisa dengan tadi itu ya mengurangi rokok. Itu memang faktor yang bisa dibilang itu ada pengaruhnya itu dari proses yang cukup panjang gitu kan. Kayak orang obesitas, orang perokok itu kan perjalanannya nggak cepat, nggak 1-2 hari, tapi dalam jangka waktu tertentu. Jadi kalau misalnya orang mendengkur, coba cari tahu kira-kira dia itu faktornya yang mana. Apakah dia memang sedang sakit, misalnya radang saluran nafas karena mungkin pilek, batuk, atau yang kedua mungkin karena posisi tidur yang kurang tepat gitu kan, atau mungkin yang ketiga dari faktor-faktor tadi kayak obesitas, konsumsi alkohol misalnya, atau mungkin rokok. Jadi harus dilihat kira-kira yang mana yang ini tuh menyebabkan suaminya ibu atau mungkin pasangannya itu mendengkur terlalu keras waktu tidur tadi. Jadi identifikasi dulu, cari tahu dulu kira-kira masalahnya apa, baru selesaikan masalah itu. Kalau misalnya obes, ya berarti harus mengurangi berat badan, kayak olahraga rutin, atau mungkin mengurangi kalori gitu kan di makanan, jadi disesuaikan. Jadi cari tahu dulu penyebabnya, baru sembuhkan atau obati sesuai dengan keluhan atau faktornya tadi.
Oke, sudah terjawab nih tadi dari Ibu Titin gitu ya. Oke dok, ini agak banyak, mohon maaf dok ya, karena teman-teman Boleh. sangat antusias banget gitu katanya. Ini lumayan mumpung ada dokter gitu, bisa nanya gitu katanya dok. Boleh, Oke, boleh. pertanyaan selanjutnya dari kakak Nisa Ros. Dok, saya pernah lihat di Instagram ada keluarga yang melakukan treatment tidur dengan cara menutup mulut pakai plester atau lakban ketika tidur. Apakah itu efektif atau malah menimbulkan dampak buruk? Nah, ini juga nih dok, banyak tuh yang kayak gitu. Monggo dok bisa dijawab dulu nih pertanyaannya mungkin ya dok. Oke. Jadi memang kalau saya pribadi belum pernah baca jurnal atau penelitian ya yang menyebutkan bahwa itu bermanfaat. Kalau saya pribadi ya. Tapi kalau kita coba pikirkan secara logis dari aspek medis, ya sebenarnya eh, bisa dibilang berpengaruh atau tidak. Ya kalau menurut saya tidak begitu berpengaruh karena itu kan saluran nafas yang menyempit itu kan ada di belakang, di pangkal lidah gitu kan ya. Kalaupun mulutnya ditutup, kan otomatis sudah tetap bisa masuk melalui hidung gitu kan ya. Itu yang pertama. Jadi baik dari mulut maupun dari hidung, ketika penyempitannya itu berada di tenggorokan gitu kan, atau di faring atau di laring lah kalau kita bilang, itu tetap saja menyebabkan suara mendengkur tadi karena adanya getaran. Mungkin uh, tidak muncul bunyinya gitu ya. Kalau kalau ditutup mulutnya kan nggak muncul bunyi, tapi kan tetap ada sumbatan di sana. Jadi tidak menyelesaikan masalah utama. Jadi kalau misalnya memang mau mencegah itu, ya mungkin bisa mengurangi faktor risiko yang tadi saya bilang, gitu kan. Bahkan di beberapa uh, sumber juga menyebutkan bahwa sebenarnya kita waktu tidur itu kan karena kita nggak sadar mulut kita terbuka, jadi napas itu dari hidung dan dari mulut itu secara otomatis gitu kan. Sama seperti kita bicara kan menghirup udara. Dan itu ya sebenarnya tidak akan jadi masalah juga selama tidak ada penyumbatan. Gitu sih mungkin. Berarti ya termasuknya bahaya juga ya dok ya, dipimpet. Ya sebenarnya Dipimpet. tergantung sih kalau selama tidak menyulitkan bernapas tuh tidak apa-apa. Tapi kok tidak pernah ya saya melihat ada yang seperti itu atau membaca di penelitian gitu. Iya nih Ya, orang-orang mungkin kalau ada ditutup. yang pernah baca penelitiannya boleh di sharing gitu kan. Iya dok, tuh kadang orang-orang bikin video kalau misalkan ngorok di apa ditutup pakai lakban. Tuh ya denger tuh berarti cukup tidak disarankan gitu ya dok ya. Oke selanjutnya dari kakak Randy nih. Saya mendengkur sangat keras di malam hari dan sering berhenti bernafas sebelum mendengkur lagi. Bagaimana cara saya diperiksa jika saya menderita apnea obstruktif? Obstruktif gitu pertanyaannya dok. Oke. Jadi OSA tadi ya yang saya bilang sudah saya singgung di awal kan. Obstructive sleep apnea gitu. OSA atau OSAS gitu ya. Obstructive sleep apnea syndrome. Nah, itu gejalanya apa? Yang pertama, seseorang itu berhenti bernapas gitu ya. Jadi karena ada sumbatan jalan nafas itu berhenti bernapas selama beberapa detik gitu kan. Atau ya selama beberapa waktu yang itu tuh berkali-kali dalam waktu kurang lebih 1 jam, itu bisa beberapa kali. Dan pengaruh yang mungkin apa ya sangat berdampak dari kejadian itu adalah menurunnya kualitas tidur. Itu yang sangat penting harus dipahami. Bayangkan ketika kita harus tertidur itu misalnya 6 jam gitu ya. Tapi kita tidak bisa menikmati siklus tidur itu secara beruntun karena tiba-tiba setiap 30 menit kita bangun karena semacam bekerja itu ya kesulitan bernapas. Nanti 30 menit lagi kita terbangun lagi. Jadi menurun kualitas tidurnya. Nah, prinsipnya sama. Jadi ketika dibawa ke dokter pun dicari tahu kira-kira ini penyebabnya apa. Ya mungkin saya baca beberapa jurnal ada sih mungkin alat gitu kan. Tapi rasanya alat-alatnya itu cukup apa ya advance gitu kan. Yang diharapkan tidak perlu menggunakan alat tersebut gitu kan. Jadi diidentifikasi dulu aja kira-kira penyebabnya apa. Dan seringkali memang OSA ini sendiri dikaitkan dengan obesitas. Jadi orang dokter pasti menyarankan kalau misalnya orang terbangun dari tidurnya karena sulit bernapas, itu diperiksa mungkin
apakah ada benjolan atau apapun itu di saluran napas. Kalau tidak ada, ya kemungkinan karena dia obes. Jadi disarankan untuk menurunkan berat badan. Dan itu mestinya cukup efektif gitu ya. Oke, berarti harus ada pemeriksaan lebih lanjut biar kita tuh nggak salah diagnosis juga ya. Ya, jadi Iya. harus diwaspadai dan benar gitu ya. Kalau misalnya sudah merasa seperti itu mengganggu tidur, langsung pergi ke dokter gitu ya. Bisa langsung ke dokter spesialis THT gitu ya, THT bedah kepala leher gitu kan, untuk diidentifikasi barangkali memang perlu dilakukan pemeriksaan gitu kan. Oke, seperti itu ya teman-teman. Terakhir deh pertanyaan dari saya sendiri, Dok. Sebelumnya saya itu pencinta obat tidur banget, Dok. Karena sempat sibuk juga pekerjaannya. Jadi kan waktu tidur pasti gak karu-karuan gitu, Dok. Nah, sebenarnya efek jangka panjangnya apa sih kalau kita itu setiap malam minum obat tidur gitu, Dok? Terus kualitas kita seperti apa? Boleh tolong dijawab juga, barangkali teman-teman ada yang suka banget minum obat tidur nih, Dok, gitu. Nah, ini juga harus digali lagi. Kira-kira obat tidur yang diminum itu apa gitu kan? Jadi seringkali kita salah menafsirkan gitu kan. Ada obat-obatan yang dia itu sebenarnya fungsinya bukan untuk obat tidur, tapi dia punya efek samping mengantuk. Seringkali orang menganggap bahwa itu obat tidur gitu kan, padahal bukan. Itu yang pertama. Jadi harus dilihat gitu ya, kira-kira ini obatnya obat apa. Nah, mungkin yang paling sering orang-orang dengar gitu kan, obat yang ketika diminum bikin ngantuk itu apa? Ya, yang paling sering CTM gitu ya. CTM itu ada kepanjangannya gitu kan. Terus sejenisnya seperti cetirizine, loratadine dan lain sebagainya, dan itu sebenarnya bukan obat untuk tidur. Itu adalah obat antihistamin ya. Antihistamin itu kalau di kita itu menyebutnya adalah obat untuk mengurangi reaksi peradangan gitu kan ya. Nah, jadi harus tahu dulu ini obatnya apa. Dan kalau misalnya obatnya memang bukan untuk tidur ya berarti ada jangka waktu tertentu untuk minum obat tersebut, tidak boleh sembarangan gitu kan. Itu yang pertama. Nah, yang kedua, ini lagi ngetren nih. Jadi mungkin beberapa orang sudah pernah dengar ada yang namanya suplemen melatonin gitu ya. Melatonin itu kan Saya mau sempat beli itu, Dok. Ya sebenarnya sih tidak apa-apa sih, karena itu kan sifatnya suplementari aja. Jadi menambahkan suplemen supaya kita bisa tidur gitu kan. Tapi harus dipahami ya, ada kondisi biologis tubuh manusia ya. Tuhan menciptakan kita itu sudah sangat luar biasa. Jadi ketika kita masuk di malam hari, kurang lebih sekitar jam 9 malam, tubuh kita itu otomatis di otak itu akan mengeluarkan hormon yang disebut melatonin tadi. Jam 9, jam 10 itu mulai muncul gitu kan, jam 11 mungkin masih ada. Nah, ada yang menarik. Yang menarik adalah gimana caranya kita itu merangsang melatonin, yaitu dengan kondisi ruangan yang gelap. Jadi buat orang-orang nih yang misalnya sulit tidur karena ruangannya terang gitu kan, yaitu memang karena secara biologis tubuh kita lebih mudah mengeluarkan hormon untuk tidur ketika kondisi gelap. Itu yang pertama. Jadi misalnya nih para pendengar sekalian tuh merasa bahwa kok sulit tidur ya gitu kan, memulai tidurnya sulit. Ya bisa jadi karena punya kebiasaan terlalu terang gitu ya ketika menggunakan lampu gitu kan, sehingga tubuh kita ini awake gitu kan, terus melatoninnya tidak muncul, tidak banyak optimal dirangsang, sehingga kualitas biologis yang tadi saya bilang di awal yang 3 itu salah satunya kan biologis hormon melatonin itu tidak akan muncul tapi tidak optimal memberikan efek untuk tidurnya tadi. Jadi ya memang harus diperhatikan, jadi harus waspada, jangan terlalu mudah untuk meminum obat, kecuali yang sudah didiagnosis sebagai insomnia gitu ya oleh dokter spesialis jiwa terutama ya. Jadi ada obat-obatan khusus yang memang harus diminum, tapi tidak boleh self-diagnosis, harus berangkat ke dokter jiwa untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut. Mungkin itu. Jadi lebih amannya mending konsultasi ke ahlinya sekalian gitu ya, Dok ya. Konsultasi itu yang pertama. Yang kedua mungkin bisa melakukan sleep hygiene.
Gimana tuh dok? Jadi sleep hygiene itu adalah ritual gitu ya, dalam tanda kutip ritual untuk memulai tidur. Jadi yang pertama, biasanya kita bisa membuat tubuh kita menjadi lebih rileks. Ada beberapa penelitian yang menyebutkan ketika kita mandi air hangat gitu ya, menjelang tidur itu akan membuat suhu tubuh kita itu lebih menyesuaikan diri untuk lebih nyaman untuk tidur, itu yang pertama. Kalaupun misalnya malam-malam nggak mau mandi, bisa dengan ya minimal misalnya cuci kaki, cuci muka, sikat gigi dan sebagainya yang membuat tubuh kita merasa rileks. Lalu kita bisa ya mungkin menyalakan mematikan lampu dan juga menggunakan wangi-wangian misalnya di ruangan gitu kan yang mudah untuk merangsang tidur. Bahkan ada beberapa orang yang mungkin menggunakan stimulasi dari suara gitu ya, musik tertentu yang mungkin membuat orang itu rileks dan membuat orang itu lebih mudah untuk memulai tidur. Jadi kuncinya itu tadi, rileks, rasa lelah yang cukup, dan jam biologis tubuh. Jadi kita bisa memodifikasi ini dengan melakukan sleep hygiene, dan harapannya ketika kita melakukan itu lebih mudah tidurnya, lebih cukup waktu tidurnya, dan itu membuat kualitas tidur akan lebih baik. Gitu ya. Oke, itu. Nah, buat teman-teman nih ya, mungkin sudah cukup oke. Ternyata ada kesalahan, ternyata ada tips and triknya tersendiri seperti itu ya dok ya. Nah, sesi selanjutnya nih dok, udah ditunggu-tunggu juga nih sama teman-teman, yaitu di sesi Q&A. Jadi nanti kita kasih pertanyaan ke audiens, terus akan kita kasih saldo e-wallet nih buat teman-teman yang jawab pertanyaan dengan tepat yang pastinya ya dok ya. Dari dokter boleh mengajukan 2 pertanyaan, nanti tambahannya dari saya deh boleh. Mangga dok, diajukan dulu biar teman-teman bisa mungkin jawab gitu ya. Terima kasih ya Mbak Mindy. Jadi Ya. di kesempatan ini mungkin tadi sudah banyak kita ini ya singgung gitu ya. Tapi coba saya lihat dulu olahraga. Oke, ini ada tuh yang menanyakan lagi ya, olahraga yang bisa cepat tidur apa. Jadi sebenarnya secara umum apapun itu bisa ya. Yang penting kita beraktivitas fisik. Jadi yang dibutuhkan tubuh itu adalah akumulasi rasa lelah. Jadi ketika kita sudah beraktivitas nih, kerja dari pagi sampai sore. Tapi kan ada tuh orang yang kerja mungkin duduk aja sepanjang waktu, atau mungkin aktif, dia misalnya bergerak, dia beli makan jalan kaki misalnya. Atau mungkin dia memang rutin olahraga, exercise gitu kan. Jadi ketika dia olahraga, ya memang akumulasi rasa lelahnya itu yang di akhir malam itu terkumpul menjadi rangsangan untuk memulai tidur. Jadi apapun olahraganya, yang penting aktivitas fisiknya itu bisa memicu orang untuk lelah dan tidur. Nah ini juga ada yang menyinggung ya, OSA. Jadi di dalam severe OSA ini kan OSA yang tadi itu, tapi yang parah gitu kan. Nah ini menggunakan CPAP. Nah CPAP ini yang saya bilang tadi, ada alat khusus yang perlu digunakan oleh seseorang, dan ini advance gitu kan, tidak semua orang bisa menggunakan, sehingga yaitu ketika memang tidak bisa dimodifikasi dengan cara yang lain, bisa jadi membutuhkan alat gitu kan. Oke. Nah, jadi sekarang kita ke ini ya, sesi pertanyaan kuis ya. Jadi nanti yang bisa menjawab dapat ini ya, kejutan. Betul dok, mangga dok, bisa bertanya teman nih. Mungkin saya akan memberikan pertanyaan yang cukup mudah aja ya, dari 2 ya dok. sudah saya sampaikan ya. Oke. Ini sistemnya jangan langsung dijawab gitu, yang paling cepat atau gimana? Iya, yang nanti dokter nanya nih 2 gitu ya. Nanti kan berjeda tuh mereka nulis dulu. Nah, itu yang paling pertama nih siapa nih kira-kira? Terus nanti yang dokternya pertama dan benar ya. Ya, betul. Oke. Mungkin boleh dipersiapkan tuh yang mau jawab nih. Jadi yang pertama ya, kita kasih yang mudah dulu lah. Hormon apa? Nah, sudah jelas ya. Hormon apa yang mempengaruhi orang untuk mudah tidur? Oke. Silakan. Itu yang pertama. Ya mungkin dijawab dulu aja kali ya. Iya boleh dok. Ayo teman-teman, hormon apa yang mempengaruhi? Itu langsung dok. Itu dokter Arya langsung lihat ini ya di kolom komentar. Febrian Onil. Wah, itu. Bener gak sih? Febrian, selamat. Yeay.
Melatonin ya, benar. Oke, nanti kita langsung hubungi. Yang kedua Oke, kira-kira siapa ya, Dok? saya kasih pertanyaan lagi nih ya berarti ya. Oke. Selanjutnya, ayo, ayo. Oke, jadi apa ya? Saya coba ngomongin tentang tidur lagi aja ya. Berarti Iya, bunganya. saya rasa sih tadi kalau untuk yang apa mendengar sudah banyak dibahas. Tapi saya sempat menyinggung ini tadi, mungkin ada yang memperhatikan atau tidak. Durasi tidur yang disarankan untuk orang dewasa itu berapa jam? Ayo, ayo Yang tadi udah pada pertama, dengerin loh. Durasi, durasi tidur yang durasi dibutuhkan. tidur. Jadi berapa jam gitu ya? Langsung. Siapa nih? Apa nih yang tercepat? Itu Yang ada ini, yang sudah menjawab ya. yang Akila, ini yang ideal ya berarti ya, yang ideal yang saya maksud. dia kira-kira menurut dokter yang ideal yang mana nih? Ini banyak banget jawabannya. Jadi yang ideal itu disarankan tuh memang 7 sampai 9 jam. Iya, oke. Gitu ya. Jadi bisa untuk orang dewasa itu 7 sampai 9 jam. Tadi saya Oke. singgung 6 jam. Itu adalah batas minimal sekali, tapi itu tidak ideal. Jadi kalau kurang dari 7 jam itu biasanya masih merasa kurang fit. Tapi kalau 7 sampai 9 itu mayoritas itu memang sudah merasa cukup dan fit di situ. Jadi selamat ya buat yang dapat. Ini kayaknya yang Oke. pertama kali menjawab dengan benar ini Akila Akila ya, Akila Inaya. Nah, silakan. Oke, selamat Kakak Akila. Langsung dipilih sama dokter Arya nih. Oke. Kan kita butuh 3 nih, jadi saya 1 deh, Dok. Boleh, Nah, silakan. buat teman-teman nih yang udah follow kita dari lama, pasti udah tahu nih komposisi apa aja yang terdapat di dalam madu Deep Sleepy. Nah, bunga apa sih? Bunga apa yang sensasinya itu gitu ya, memiliki sifat relaksasi. Ayo loh. Udah follow lama nih teman-teman, bunga apa yang ada di dalam madu Deep Sleepy-nya nih? Ayo, bunga apa? Bunga apa? Oke, langsung dijawab tuh. Ada dari kakak Robit Him. Selamat kakak Robit ya. Kamu tercepat menjawab pertanyaan dari Mindy. Oke, nggak kerasa nih dok. Nggak kerasa banget nih ya. Ternyata kita udah hampir 1 jam di sini sama dokter Arya nih. Nah, sebelum mungkin kita closing statement dari dokter Arya, boleh dong dok di-spill nama Instagramnya, kalau mau konsul gimana, mau tanya-tanya gitu ya. Siapa tahu teman-teman di sini kurang puas nih, masa begitu doang gitu ya. Boleh dok di-spill nih, kalau mau ngobrol bareng sama dokter gimana caranya gitu. Oke, jadi yang pertama kalau untuk follow Instagram jelas ya di sini nanti bisa diklikkan nanti nama saya. Tapi kalau nanti ya kelewatan gitu Arya Rajanagara gitu ya, nyambung kan. Jadi bisa konsultasi di sini nggak apa-apa. Jadi kalau misalnya ada waktu nanti saya senggang untuk bisa melihat dan notice gitu nanti akan saya balas. Itu yang pertama. Yang kedua misalnya nih dari teman-teman ada yang mau ajak kolaborasi juga bisa, tenang, bisa dari Instagram saya aja langsung di DM untuk kolaborasi gitu kan. Jadi nanti bisa diskusi seperti ini lagi gitu ya dengan topik yang berbeda mungkin, silakan. Jadi dengan senang hati. Oke, mungkin dari dokter Arya mau closing statement dulu buat teman-teman nih untuk masalah sore hari kita tentang masalah tidur malam, kira-kira monggo dok mungkin. Oke. Jadi untuk closing statement, jadi yang pertama ya kita harus paham bahwa tidur itu merupakan salah satu kebutuhan dasar kita gitu kan. Jadi kita itu 24 jam dalam sehari disarankan saya tadi 7 jam. Itu berarti artinya hampir sepertiga dari kebutuhan kita yang sehari-hari itu adalah untuk beristirahat. Yang pertama. Yang kedua, tidur cukup itu ya sangat diperlukan gitu ya untuk tubuh kita. Karena kan banyak hal yang terjadi ketika kita istirahat, banyak hal yang terjadi ketika kita tidur, yang itu prosesnya akan membuat kita akan lebih bugar, lebih fit dalam beraktivitas di hari esok gitu kan. Sehingga komponen yang sangat penting untuk bisa kita benahi itu adalah tidur. Jadi selain makan, selain olahraga, selain makan, olahraga, tidur itu juga penting.
Bahkan pada beberapa orang yang fokus di binaragawan gitu kan, mereka pun sangat mengatur waktu tidur sehingga tidak cuma olahraga sama makannya yang penting, tapi tidur juga. Dan yang ketiga, ketika teman-teman merasa bahwa tidurnya kurang berkualitas karena mungkin lebih gampang mendengkur sampai terbangun atau bahkan sampai osa atau mungkin keluhan tidur yang lain, silakan jika perlu memang harus konsultasi ke dokter gitu kan untuk mendapatkan terapi atau penanganan lebih lanjut tentang masalah tidur. Nah, semoga apa yang kita diskusikan pada sore hari ini bisa bermanfaat dan mohon maaf apabila ada kekurangan dalam menyampaikan diskusinya. Tapi jangan sungkan-sungkan kalau misalnya mau diskusi lebih lanjut bisa melalui DM Instagram saya. Gitu ya. Terima kasih. Saya kembalikan ke host Mbak Mindy, silakan. Oke, terima kasih banyak buat Dokter Arya sudah menemani kita dan teman-teman gitu ya untuk membahas tentang masalah istirahat di sore hari ini ya. Silakan buat Dokter Arya barangkali mau beristirahat, dan terima kasih banyak juga ya Dok ya sudah meluangkan waktu nih abis pulang kerja langsung kita kejar-kejar gitu ya buat ngobrol bareng di sini. Terima Selamat kasih juga. beristirahat ya Dok ya, sampai jumpa Ya. kembali mungkin di lain waktu Dokter. Oke. Terima kasih juga dari teman-teman di Sleepy ya, Mbak Mindy juga sebagai host luar biasa. Terima kasih. Ya, terima Saya kasih. izin. Iya Dok, selamat sore. Oke, teman-teman mohon maaf banget tadi aku sempat baca nih ya beberapa pertanyaan. Tadi kan dari Dokter Arya itu bilang yang mendekati. Nah, itu yang milih bukan Mindy ya, tapi dari Dokter Aryanya ya. Jadi kakak head you, mohon maaf banget. Aku lihat komen kamu, tapi ternyata Dokter Arya lebih memilih yang mendekati gitu ya. Mohon maaf banget ya kakak ya. Nah, buat teman-teman juga nih yang mungkin tadi sudah mendapatkan saldo e-wallet dari kami ya, nanti akan segera kami hubungi. Dan kalau misalkan dihubungin sama kami, please dijawab langsung ya, jangan tiba-tiba nih susah banget nih dihubungi, ntar kita dikira bohong-bohong lagi ya. Ya ampun bergerak. Nah, terus buat teman-teman tadi juga sempat ada yang tanya tuh ya, tips konsumsi Deep Sleepy. Oke. Nah, teman-teman, karena di Sleepy ini dia kan madu herbal tuh, dia nggak ada bahan kimiawinya sama sekali. Jadi dari Mindy pribadi, kalau kamu pengen dapat waktu istirahat yang oke, tidak ketergantungan sama obat kimia gitu ya kakak ya, kalian wajib banget rutin dan konsisten. Kenapa? Karena kita ini dari bahan herbal. Jadi cara kerja herbal dan kimia itu sangat jauh berbeda sekali. Jadi kalau misalkan mau dapat manfaatnya ya, kamu jangan cuma minum 1-2 kali, tapi harus rutin di jam yang sama. Nah, terus tadi kan sempat ada tuh sedikit tips and trik dari Dokter Arya tuh ya tentang bagaimana cara mengatur pola istirahat ya, mungkin dengan lampu yang redup gitu kan dan lain-lainnya seperti itu teman-teman. Ada yang mau tanya lagi nggak? Gitu ya kalau dari Mindy itu tips konsumsi madu Deep Sleepy-nya. Jadi sehari kalau teman-teman di sini keluhannya masih kategori yang ringan-ringan tuh kayak gimana, mungkin kalian lagi galau, lagi banyak pikiran, itu kan jadi susah banget tuh buat istirahat malam. Nah, minumnya sehari 1 kali aja ya, sehari 1 kali aja itu sekitar 15-20 menit sebelum kalian istirahat malam. Tapi kalau misalkan nih kalian ini keluhannya udah berat banget gitu ya, atau mungkin sudah pernah mengkonsumsi obat kimia sebelumnya. Nah, ini kan kita harus naikin dosis nih. Kita naikin dosis itu boleh diperbolehkan asalkan jangan berlebihan. Jadi mentok itu kita di 1,5 sendok makan. Ya, jadi buat teman-teman yang mungkin udah pernah ketergantungan sama obat kimia sebelumnya, Mimin sarankan untuk konsumsinya lebih jauh-jauh jam gitu ya, lebih jauh-jauh jamnya. Kenapa? Karena kan kita dari herbal. Jadi 45 menit sebelum kalian tidur malam, mentok banget dinaikin 1,5 sendok makan. Tapi dilihat dulu sikonnya. Kalau dalam 1 minggu kalian ini masih gitu-gitu aja, belum ada perkembangan, itu dinaikin mentok di 1,5 sendok makan gitu ya teman-teman, seperti itu. Oke, mau ada yang tanya dulu nggak? Oh, tadi sempat ada yang nanya nih, kita nggak ada produknya ya. Asli nggak gitu nggak sih? Iya, kita asli saya, karena kita juga produksinya gitu ya. Maksud Mimin tetanggaan, kebetulan teh ya, tenang aja ya, kita mah produknya asli. Terpercaya ya, karena aku pribadi nih kalau misalkan mau check out sesuatu terus udah nunggu-nunggu banget terus palsu, nah itu kan juga aku nggak mau. Jadi aku nggak mau teman-teman mendapatkan barang-barang yang palsu. Mimin kalau mau check out di mana? Mau diarahin nggak? Di mana? Bentar guys, aku tanya dulu, ntar aku salah toko. Oh, oke. Nah, buat teman-teman yang penasaran ini beneran nggak sih
Mulutnya Midi beneran gak nih? Makanya kalian check out ya, check out tuh diklik di link yang ada di bio Instagram kita. Nanti teman-teman bisa langsung merasakan manfaat dari madu Deep Sleepy tersebut seperti itu. Udah, lagi nggak? Oke ya, sudah jam 16.55. Ternyata antusias kalian mantap jiwa sekali ya. Yang belum follow-follow boleh di-follow-follow biar besok-besok gitu ya ketemu lagi sama Mindy dan narasumber-narasumber lain ya yang akan membahas seputar masalah peristirahatan yang keterkaitannya juga mungkin dengan stres gitu kan ya dan lain sebagainya. Sampai jumpa di lain waktu semuanya. Bye-bye.